Salom. Horasma dihamu amanami inanami suang songoni ruasni HKBP Kramat Jati. Tarlumobi di ruasni HKBP Kramat Jati nama dohoti ibadah kebaktian pukul 11.30 melalui live streaming di Bagas di rumah sakit di Bonapasugit nang di perdalanan Horasma di Hita seluhna. Adorang so tamulai ibadah parminggota parjolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion ima minggu pesta paduahon parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Sahak matabesian hami namar hobas di tikyo tu hamuna. Selamat Natal ma dihamu saluhutna. Minggu pesta paduahon parningotan ari hatu tubuh ni Yesus sadarion. Pabotohon tu hita gabe daging mahatai. Bongot mahita tu parsaoran nabadia tu tuhatta. Tasobba jalata puji magoarna. Roma hita tu adupanna mardongan puji-pujian maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani. Jalanunga huida hami. Jalanunga huhatid dako kami dohot hubarita hok kami tu kamu. Hanguluan na saleleng nileleng na. Na dilabung ni amai hian. Jalanong patar di hami. Haleluya. Martangiang mahita. Ale di batang ama na di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliatehon husopon hami tuho. Marningot silelehomi nabalgai tu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabina dangol do ibana jalana pogos. Pola tubuh ibana di bara ni Betlehem. Asamamora hami. Sai rajai jala togu-togu hami marhite-hite toddim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham. Napi napatar ni anak mi. Amen. Maredde hita sian bukwede nomor 510 alu.
Pangihon ma pati ni debata di minggu pesta Natal padua honon, di mana tersurat di Efesus 4 ayat 24. Jala solukkon hamuma jolma nai baru, nati noppa sumantu debata, di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasitongan, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya berhukum. Banglahon na uparto pati mi. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 122. Paus jong mai. Tatopoti madosata di hadapan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Pardenggan basa doho jalaro di saleleng lileleng na do asini roham. Hodo ale Jesus. Hatai naung gabe jolma jalamian di tonga-tonga ni hajolma unon. Asa tutu kami mangolu di bagasan hatam. Alai dang do pesikop kami mangolu di bagasan hatami. Sipata do pe kami mangalo hatam. Molo akana hu halo mohok kami dang hobar tu hatami. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringon Tuhan sesani dosata. Satokit dohuta dikoko alai papungoku mahomu semar hite-hite angka asini roha godang. Tagan diparpiar ni muruku hutabunihon bohikku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-lelengna asyaku ho ninna Jahoba si palua ho asangapon ma di debata na di Gijang. Amin.
Marede hita sian buku de nomor 440. Hatani debata turpu ni hari mingguan imana tersurat di Yesaya 52 ayat 7 satu ayat 10. Lehet nai di atas ni akka dolok akka patni parbarita nauli napa tu begehon hada meon nama maritahon barita nauli napa tu begehon hatuaon nama dok tu sion debatam do bakit raja. Pangiar masuaramuna rap marolopolop mahamu aleyaka pasi-pasi ni Jerusalem ay nunga marpangulahi rohani Jehovah mida bangsona nunga di palua Jerusalem. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Maredde mahita sian buku de nomor 50. Tahatidak ma haporsiao tai songon na hinatidak kon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rapma hita mandok au porsia di debata Jehovah hido ama parbuku na solatu dosa na mapahangi do kano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasade iman na tinuruan di si Maria Nasa kejadian siator di perbadia andora soha bukuan itu Tuhanta nasu mau menjadi di pengumuman di sinatus nama kita terpajar di mana di hau kinasilan na tuan mengatur hukumin am na mulak mahor di hari patutuh nama naik tu suku lau hudur tu siam di debata Jehovah nama naik perbuku nasu hatu dosan itu disima ibadah pai mamulak sewaktu kano manghumi anak na banghur doon na mate au persia itu di parbadia jalan adong sada ulia na badia ulia hatopan yang anak Kristen akan na badia doho di hasesani dosa doho di hatai amadok mulak mamulu sebut dari ni anak mau mate doho di hamuluan na sobasuda. Amin.
Shalom. Odnolan Tikting Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada. Parjolo Tikting Pakkobasion sada goar doho topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pesta Natal paduahon doho topik gabe daging ma hatai manang firman itu telah menjadi manusia. 2. Dakdana na sorang. Di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada di basa-basahon tu atta do sada dakdana boru tu keluarga Renaldi Tulusiahan, Ivani Pristauli boru Panjaitan, Sianwi Kramat Jati. Tatang yakon ma anggia di pasu-pasu debata dakdanaki suang songoni nang natorasna. 2. Tikting na maragam. Sada, jadwal kegiatan perpunguan bodari ujung tahun doho tahun baru. Jadwal kegiatan Natal doho perpunguan bodari ujung tahun songononma partordingna. Sada, hari Senin tanggal 27 Desember 2020 sada, pukul 10 WIB kebaktian Marulon Nabadia khusus lansia Marhata Batak. 2. Hari Rabu tanggal 20 Desember 2020 sada, pukul 10 WIB, Marulon Nabadia khusus Turuas Namar Said na dirawat di Bagas doho di rumah sakit. 3. Hari Jumat tanggal 31 Desember 2020 sada, pukul 10 WIB, perpunguan ujung tahun Marhata Indonesia. Pukul 10 WIB, perpunguan ujung tahun Marbahasa Indonesia. 4. Hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022, pukul 00 WIB, kebaktian keluarga di Patupa Huria do acara. Sabtu tanggal 1 Januari 2022, pukul 10 WIB, perpunguan tahun baru Marhata Batak. 2. Soso Pina boton ma tu sude ruas ni HKBP Kramat Jati namar domisili di sekitar gereja asadang pola mabuan mobil di perpunguan malam top baru. Ala kapasitas ni parkir ni gereja na hurang mencukupi. Jala unang mahita mabuan ransel manang akan nasuman tusi. 3. Boa-boa sada. Di hari Senin tanggal 27 Desember 2020 sada, pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Marulaon Nabadia khusus lansia maringanan di gereja. Hobbar tusi pinaboton ma tusude ruas kategorial lansia asariama mandohotisa. 2. Di hari Rabu tanggal 20 Desember 2020 sada, di Patupa Huriata do Marulao Nabadia tuaka ruas ni Huria na di bagasan Parsahiton di bagas manang di rumah sakit. Hobbar tusi pinaboton ma tu saluhut aka situawik asa di data ma aka goar ni ruasna namar sahid di wik nabe. 3. Rapot Huria HKBP Kramat Jati dijadwalkan ulang gabe di Patupa ma di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022, pukul sahatuna sidung. 4. Amplop persembahan. Di parade gereja do amplop lux bahen inganan ni pelean sada A sada B sada amplop dohot pelean tu haporluan ni pesta Natal sada amplop di Huriata na tapasahat marhite namar pelean tu jolo adorang jamita. Dohot pelean 2 tu radio Bonapasogit sada amplop na tapasahat marhite namar pelea tu jolo dung sidung jamita. Tapasahat ma peleani di bagasan lasni roha jala tajaga ma aka amplop naung di parade asa boy muse dipake tu ari na mangihut. Tabahan boa-boa nakin di acara permingguan pukul nunga di pasahat si palas roha marhite amplop tu aka ina nama balu jala denggando ulaoni mardalan.
Songonima odolani tikting di mingguta sadarion. Tikting na lobi sikop boy mata jaha di warta jemaat na adong di hitabe. Horas. Pilihan kantong sadaa doh sadapi sian bukuede nomor 50 sada. Bata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramu tiaka tiate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tahi. Amin. Selamat Natal madihita jala selamat hari Minggu. Nang songoni ruas nami na adong di bagas munabe nang di bagasan pardalanan dohot sude akar ruas nami HKBP Kramat Jati nanungasa di huta salinayu pasat hami tu hamu amanginang selamat hari Minggu do selamat Natal madihita. Turpuk jamita dihita di bagasan pesta Natal napa duaron iman natar surat di buku Evangelium Yohanes bindu sada Mamuka maisien ayat 14 satu ayat 10 lalu.
Ujama dihita manginang songonon mahatani Tuhan. Gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami maha hasangaponna. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha do hasitongan. Dihatindakon si Johannes do ibana. Ainin nama. Ondo ibana nahudoki. Narosian pudiku. Jumolo do ibana adong asa au. Ay parjolohiando ibana. Ay sian hamoraon na do saluhut hita manjalo. Ima sini roha naso marmotok. As ay marhite sian si Musa do dilehon anggopatiki. Alahinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha do hasitongan. Dangdu ngadong namarnida debata. Anak nasasadai na dia puan ni amai ibana do mamari tausa ima sahatna. Hurian itu hatta topik di minggu tasadarion di Natalta na paduahon di dogma gabe daging mahatai. Gabe daging mahatai. Firman itu telah menjadi manusia. Amanginang do hamu akayana kon nami. Ya dong sada realita kehidupan. Ramungkin hitape ya do mengalami situasi i. Jala mungkin langsung do hita di TKP, di tempat kejadian. Adong masada jolma marmotor maibana. Dungi alani mungkin ponjok pikiran. Gabe dang dibereng be na di jolona. Ita beraibana ma trotoari. Memang dang palah gawat. Ale mungkin alani melamun ibana. Ita beraibana ma trotoari. Medabu maibana. Salah ibana disi. Godang do jolma memerengi. Jolona di pudina do siamunna hambirangna. Sudah do mandok. Asini rohate. Kasihannya. Aduh kasihan kali. Aduh berdarah lagi. Aduh sakit kali itu. Asi rohate. Amang ate. Jonjong maibana te. Dang pola te. Dang mahua te. Mangulu ibana. Asi rohate. Banyak yang berbelas kasih. Mandok asi roha. Kasiannya. Siapa lah itu ya? Isi mah keluarga nate. Alai. Dangadong namang ngurupi. Dangadong langsung merlojong mengandit ibana sian motor nei. Ola mandok asini roha. Hanya mengatakan kasiannya. Aduh bapak siapa lah itu? Aduh keluarga siapa lah itu? Semua mengatakan menonton do sudi. Bahkan adong sambil mengambil foto. Memvideokan kisah nyata. Di-share mai satu portibion. Ale sadape senasida nama nontoni nama mereng kejadian ini langsung marlojok mangurupi jolma na peak nakin sampai joncong ibana sampai ibana sendiri manggiring motorna dangadong nama ngurupi ibana tetapi mengatakan suatu ekspresi wajah dan ucapan kasihan itu banyak sekali. Amang ngecik nih, amang mamugang ibana, mu mamudar, berik ma kaluar mudar, sianulu nih, acit tete, ale dang ngodong, halak na jonok, adong, may biar, anon gabe saksi, so nari repot do halak gabe saksi, dangolo gabe saksi, di jo polisi non, di suku-sukun, adang orang kita tuh si ngabe, asal memanguli ibana, eta maju terus. Adong dona mobil na lewat di si ale holan dibuka sahoti kacana mamereng ale dang mijur sian mobil nei. Luar biasa do kejadian itu. Sotung adong hita molo tabereng jol masih songoni tetapi kita hanya mengatakan kasihan dan hanya menonton.
Ima roha nang pikiran ni jolma cepat sekali berbelas kasih, cepat sekali mengatakan kasihan, si roha. Tetapi sangat jarang, mungkin adong doi jolma na olo langsung mengurupi. Tapi sangat jarang sekarang orang untuk langsung terjun, untuk ambil bagian dalam membantu orang yang susah. Di bagasan turpukta sadarion, di dokdo gabe daging mahatai. Nah di dok di son asin ni roha sian nama rasi ni roha. Asin ni roha sian nama rasi roha ise mai debata. Asin ni roha, rasa kasihan, Allah berbelas kasih dari langsung kepada sumbernya, kepada orang yang dikasihi. Asini roha sian tu hani tu na diasi. Allah berbelas kasih kepada orang yang dikasihi. Bukan hanya kata-kata, dakolan surati, dakolan caritai, tetapi itu jelas Allah menyatakan kasihnya kepada orang yang dikasihinya. Tarsurat doi dibukui di pada Nairobi. Jalan nyata doi di pada Nembaru. Allah mengasihi dunia ini. Allah mengasihi manusia. Allah mengasihi semua umat manusia. Allah mengasihi semua yang diciptakannya. Dan itu nyata, memang kasih itu nyata. Maka didok gabe daging mahatai. Ima asini roha sian debata tuhita jolma pardosa. Tuhan datang dengan wujud manusia, yaitu Yesus Kristus, karena Dia tahu di dunia ini banyak orang berdosa yang membutuhkan keselamatan dan pengampunan. Tidak ada yang bisa mengampuni dosanya sendiri. Tidak ada manusia yang bisa mengampuni dosa manusia. Idombain ro debata tu portibion. Gabe daging mahatai. Ana sakap ni rohan di bata. Gabe terwujud doi di bagasan dirina sendiri. Diguari mai Yesus Kristus. Asini rohani di bata di bagasan Kristus Yesus. Gabe jolma ibana. Gabe jolma ibana. Makanya dikatakan bahwa Yesus itu adalah 100% adalah Allah dan 100% Dia itu adalah manusia. Tidak ada yang bisa menggugat itu. Tidak ada yang bisa meragukan itu. Itu adalah benar. Allah yang menjelma menjadi manusia dan diberikan nama manusia itu adalah Yesus. Idona di dokon suruh-suruani tu si Maria. Gabe-gabean maho, tubuhan anak maho, jala warna Yesus. Itu bukan dari si Joseph nama itu, bukan dari si Maria nama itu, tetapi dari Allah sendiri yang disampaikan oleh malaikat Gabriel. Yesus bain warna. Namar lapatan gabe daging mahatai amanginang lapatan na parjolo asataboto manginang. Ketika firman Tuhan mengatakan bahwa firman itu menjadi manusia, logos artinya firman dalam bahasa Yunani logos. Dia menjadi manusia, menjadi daging, daging yang hidup. Yesus Kristus lapatan na parjolo ima debata gabe raja dihita. Itu artinya pertama manginang. Debata gabe raja dihita. Allah menjadi raja bagi kita. Allah yang menguasai kehidupan kita. Allah berkuasa atas hidup kita. Bukan hanya hidup kita, mati kita pun Dia berkuasa. Bukan hanya kematian kita, rezeki kita,
semuanya dari ujung rambut sampai ujung kaki, apapun yang kita miliki, Allah menguasainya. Jadi dang boy jolma raja di dirinya sendiri. Dang boy jolma mengerajai dengan na jolma. Debatado na gabe raja di hita. Na pasti na di bagasan hatai. Debata gabe raja di hita. Gabe jolma ni debata mahita manginang kita menjadi manusia Allah. Kita menjadi manusia Allah yang diciptakan serupa dengan Allah, artinya bukan wajah kita ini wajahnya Allah, tetapi dokon imago Dei. Engkau diciptakan segambar dengan Tuhanmu. Apa yang segambar di situ adalah karakter kita hidup di dalam kasih. Karena ketika orang berbicara tentang Allah, Yahweh, Allah itu bicara tentang kasih. Sejelas. Ketika kita memanggil Allah, kita bicara tentang Allah, kita baca bukunya Allah, kita sedang di dalam Allah. Allah gabe jol mani debata mahita, kita menjadi manusia Allah. Jol mana nunga tardiri di bagasan gowarni di bata ama anak doton di perbadia gabe jol mani debata. Tidak ada yang bisa menguasai dia. Tidak ada yang berkuasa atas dirinya. Makanya manusia Allah, roh apapun itu tidak bisa. Dang boy mian ton di nahodar di bagasan daging ta. Dang boy wacarana dang boy. Debatado maringanan di bagasan daging tahun sonari. Jala debatado na puna hita. Hita do anak na, hita do boru na. Boru ni debatado hita, anak ni debatado hita. Makanya molo gabe jolma ni debata hita. Ikon lambok pambahinatta. Ikon lambok hatata. Ikon burju hita. Songon burju ni Tuhani tu hita. Idombain di dokon di patik rai, haholongi ma di batam, dungi haholongi ma dongan mujolma, alani ido karisma, halak Kristenia manginang. Kita hidup dalam kasih karena kita adalah manusia Allah. Kita hidup dalam kasih burju hita dang alani asa jolma burju ti hita, alai burju hita nama ngoluon, alana di bata. Nunga burju tu hita, boru ni di batado hita, anak ni di batado hita. Jadi kita baik bukan berarti orang supaya baik kepada kita. Kita baik supaya bukan berarti kita supaya disanjung orang kita baik. Kita baik bukan karena supaya orang lebih segan kepada kita. Atau kita baik, rajin, disiplin bukan harus dibeli kerajinan dan kebaikan kita itu. Dang tartu horia manginang. Kebaikan kita itu tidak bisa dibeli, tidak bisa diganti dengan uang. Karena kita baik, karena kita adalah boru ni debata, anak ni debata. Iman yang didok, debata gabe raja dihita. Debata mana mengerajai ngoluta, mangolu sa tumarujung hita, debatado napuna hita. Napaduahon gabe daging mahatai, namarlapatan madisi bahwa debata in Kristo. Yahweh in Kristo. Kristo adalah Kristus. Debata di bagasan Kristus. Gabe jolma rap dohot hita. Jadi unang talului, Tuhan kamu di mana? Di gereja sanakah? Atau di gereja sanakah? Atau di negara sanakah? Ataukah di negeri kami inikah? Di kampung orang lainkah? Atau di kampung kami inikah?
Atau di rumah yang megah, yang bertingkat, yang mewah sanakah ada Tuhan? Bagaimana? Adakah Tuhan di rumah yang gubuk, yang bocor-bocor, yang banjir-banjir? Adakah Tuhan di sini? Di dompet orang yang tebalkah? Atau dompet kita yang kering-kering ini? Amang inang, debata in Kristo, gabe julma rap dohot hita matuhani. Ketika kita sudah dibaptis, ketika kita hidup dan Tuhan memateraikan kita di dalam, gabe anak di batama hita, gabe jolma ni di batama hita, namar lapatan mulai siani maringanan ma Jesusi Tuhani di bagasan parnguluat tahun. Jadi jangan cari-cari di mana Allah. Allah bersifat simultan. Dia tidak bisa dibatasi ruang, gerak, dan waktu. Dia ada di sanubari kita. Adong do Tuhani di bagasan roham sonari amang inang. Adong do Tuhani sonari di bagasan parnguluanmu. Manang maracit-cit to sonari, manang sonang-sonak ko sonari, manang hipasba matangmu sonari, manang marsai tamu sonari, manang morahamu sonari, manang pogosamu sonari. Tuhani tetap adong di bagasan ngulum unang lului ibana. Ay jajini di bataloy. Au di bagasan ho di bagasan nau, hita di bagasan amai. Itu sudah dinyatakan Yesus. Kita menjadi satu kesatuan. Idom bae namang inang, molo sorang sada dana, manang borum, manang anakmu, manang pahopum, manang berem, baptislah dia di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Unang pete ikon adong tunggulah dulu supaya uang kita ada. Tunggulah dulu pulang kampung kita. Ikon di jolo opung nalon tardidi. Manang tapete majolo andigan adong tikini tulang naro. Tapete majolo adong hepeng baru tardidi ma poso-poson. Kalau menunggu itu sotung. Ya. Setiap anak yang lahir di dunia ini ikon tarahon do tabuan tu gereja. Tadaptarhon asa mamasu-masu ton dini di bata mariti na posona di bagasan pandidion na badi asa ibana gabe anak dohot boru ni di bata dang anak ni portibion asa maringanan maton di bagasan nguluna di bata mana puna ibana di bata in Kristo gabe julma rap dot hita maibana. Jadi di sini senang, di sana senang, tetap senang di dalam Kristus. Unang talup ahon ya manginang. Jangan kita lupakan itu. Jangan mencari dimanapun Tuhan itu berada. Di tempat yang lebar, di tempat yang sempit, di setiap air mata, di setiap tawa, dia ada. Nang di bagasan emergensi pe ngulut tahun ada Tuhan di situ. Dia menguasai kita, menguasai kehidupan kita. Di boto ibana do ahana masa, jala ahana yang masa, ahanunga masa di bagasan ngulut tahun. Dia lebih tahu dari segala sesuatu apapun itu di dunia ini. Alaibana do nama noppa. Napatuluhon gabe daging mahatai namar lapatan mai bahwa Yesus Kristus mangolu di bagasan hita lapatanna adong mai. Pertama sekali dikatakan bahwa kita hidup di dalam kasih. Gabe daging mahatai. Firman itu telah menjadi manusia, yaitu Kristus. Bahwa kita hidup di dalam kasih Kristus.
mangulu hita di bagasan holong ni Tuhan ni. Jadi bukan hanya Natal saja. Sebelum Natal, setelah Natal, dalam perayaan-perayaan Desember, Tuhan mengatakan engkau tetap hidup di dalam kasihku. Mangulu hita di bagasan holong ni Kristusi. Nah, paduan dokon bahwa kita hidup di dalam anugerah. Mangolu hita di bagasan pasu-pasu nasian Tuhan ni. Jadi ngolu tahun ngolu na diberkati doon. Mangolu hitaon mangolu alani berkat do, alani anugerah do, alani silion-leon do. Saya hidup karena pemberian Tuhan bagi kita, bagi saya, bagi hamu amanginang. Silion-leon do sudi ngoluan, pemberian, dan itu secara gratis. Hanya dikatakan percayalah engkau bahwa kamu hidupmu sekarang hidup di dalam kasih Kristus. Engkau hidup karena kasih Kristus. Dangalani gogomi, dangalani materim, dangalani si pangano ni. Tetapi hidupmu adalah oleh karena kasih, oleh karena anugerah. Semua itu pemberian si lehon-lehon doi. Nah, berikut dokon ngolum di bagasan haluahon. Hidupmu, engkau hidup oleh karena keselamatan dari Kristus. Di leon tu hita haluahon, keselamatan. Makanya hita selamat. Isarana di bagasan situasi negawat, selamat kita. Karena Tuhan menyelamatkan kita, karena Tuhan menganugerahkan kepada kita sesuatu, karena Tuhan mengasihi kita. Nang pedang holong rohata tu ibana, ale Tuhan ini tetap konsisten ibana holong ibana tu hita. Ima molo sapala nunga marsakap jalan marpadan Tuhan ini. Dang adong naboy mengambadi. Dungi na berikut didokon. Yesus Kristus mangolu di bagasan hita lapatanna bahwa ngolu tahun nunga dipasitong. Ima dokonakin bahwa di bagasan Yesus gabe dipitori hita. Kita dibenarkan yang tidak benar, yang tadinya misalnya nilainya tidak benar, salah semua, tetapi Kristus membenarkan itu semua. Dari punten 5 yang tidak bisa naik kelas, punten 5 tidak bisa naik kelas itu. Tetapi Tuhan kasih nilai 10 supaya naik kelas semuanya. Dipitori kita, dibenarkan kita. Yang tidak benar menjadi dibenarkan. Itu anugerah sileon-lehon doi. Mana ada punten 1, 2, 3, 4, 5 bisa lulus. Tapi diangkat. Tidak perlu remedial. Tapi kita dinaik kelaskan. Gabe anak, gabe buru di bata. Naik level kita. Menjadi anak Tuhan. The Son of God. Menjadi anak Tuhan. Dang mandok moliati hita disi. Musti nahurang. Ya kan? Tidak ada yang kurang sebenarnya dalam hidup kita ini. Hanya persoalannya kita kurang bersyukur. Murah-murah merdadi, murah-murah muruk, kurang bersyukur. Sikit-sikit marah, sikit-sikit merdadi. Saut-sautik tangis. Apa kurangnya kita? Tuhan kita itu kaya. Molo di batata do di bata namora. Hita berarti baru namora. Anak ni namora do hita. Buasa jo koi. Ho anak ni namora bola dong halak manuku songoni. Dari mana kau tahu kau baru orang kaya atau anak orang kaya? Ai di bataku di bata namora. Au gabe anak dohot baru namora. Ala memang di bata tai di bata namora doi. Apalagi molo margana si mamora lam tambah morana. Ido mangina.
Jadi pesta Natal natarayahon hari hatu tubuh ni Yesus natarayahon na piga arion sampai loja hita gabi panitia. Siang malam latihan ikon sukses Natal tai ala nilas nirohatta sampai merbedai pe diulah asal mas sukses Natali. Selekpe tidak apa-apa, yang penting sukses. Itu mekanika perjuangan kita supaya bagaimana bagus acara Natal itu. Amar loja-loja makan tabereng mah dung sidung Natal ngabe ijo mah tukang urut ai tiki panitia Natal dohot par liturgi kan dang diboto be menghafal liturgi ndu lari ke sana lari ke sini semua jabu pe dang dipedulikan ala ni namar Natalon itu perjuangan karena kita ingin memberikan spesial perayaan. Iya kan, untuk Tuhan. Tidak apa-apalah. Nang pemarci aci kuman encok sidungi. Materi kita habis, tenaga kita habis, waktu kita kondisikan waktu supaya bisa latihan Natal. Wah, sukses semuanya. Kenapa? Karena sukacita Natal. Apalagi mau 3 tahun hita, 1 tahun menang 2 tahun dak mar Natal hita. Kita bain sudah, mbah. Itu kan ketua ketua Natal ama saresot ngomong si mari-mari korban waktu semuanya perasaan madong namuruk anggotana aduh sorong tidak apa-apa sampai adong du nomor beda ilin Natal nima perjuangan ni ala nilas ni rohai dung sidung acara Natal baru happy las ni roha. Ale musuh ni ada masalah nak ikon marsia minaminan mah unang dilanjutkan satu pasca. Hati yang menginang, ya memang seperti itu. Iya kan? Di Ganu pulau ni halak bata ikon adong dosi songoni. Nalibering mah sukses doulaon nah. Itu kan? Ditiki raport, ditiki latihan 10 halak naro. Holan-holan ni maro. Ale ditiki hari ha. Sudero tampil beda sude nah hadir nakin dipudi mah hundul nah so hadiri ima iya kan itu si pata songoni do dakolan pesta Natal di kepanitia nah HP terus do songoni makana unang marna loja hita membain na burju unang merasa kalah kita di sini, manang capek kita yang baik. Tidak apa-apa, katakan aja, aku kan boru ni Tuhan doau, anak ni Tuhan doau, ikon ubah na denggan, tu ise, tu Tuhan, tu ama, namar sangapi. Jadi Natal adalah membain hita gabe jolma namar las niroha, bersukacita. Natal membawa pesan sukacita. Natal tidak mengajak kita untuk menangis. Natal bukan mengajak kita untuk ribut, tapi Natal membawa mengarahkan kita kepada sukacita. Natal memberikan arti makna kedamaian, sukacita. Ikon marlas ni roha hita di Natalon. Satu ujung ni tahunon 3 hari nai. Ya, dang terasa menginang. 3 hari nai mahita ta tinggal hon ma kalender 2021 sadon. Ta songsong ma tahun yang baru 2022. Jangan lagi kita meninggalkan tahun ini dengan kesedihan. Tetapi walaupun begitu banyak tantangan hidup, tetaplah marlas ni roha di bagasan Tuhan. Natal mengajak kita untuk bersuka cita. Marlas ni roha maham. Songonai dokon si Paulus tuhala Filipi 4 ayat 4. Isi nama memboto. Adong nama yang hafal? Filipi 4 ayat 4. Itu nats yang apa itu? Ayat emas. Filipi 4 ayat 4. Siapa yang bisa tahu? Wah, luar biasa. Tabain, marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani, hulai mamandok. Iya, luar biasa. Ternyata hafal. Jadi mau lomba CCA kita, mau nang mahamu menang 100 langsung dukun Tuhani. Iya kan? Itu 100. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani, hulai mamandok
marlas ni roha mahamu. Sonari neng wajak mahita nang pesawat kita rotuson mungkin nang nungamula tuhuta masude akadongaton manang di aha sonar nasida ya mardalani tu sentul tu ahamuse manang dijabu sibuk membaik kambang loyang kue semprit dodol ahamuse lomang dangar di Jakarta ba molo di ikunadong doi lomang do kambang loyang asa saut tahun baru ya moli ate mo dihamu manginang do na mendohoti live streaming kita ikut selalu merayakan unang misalnya holan tanggal 25 tanggal 20 mau sokon-sokonon maturus makanya sipata dibain mau ulaun tanggal 26 asaro ruasna molo disantiki tanggal 25 mau baik kami pendidion bahasa asa go romus ye ruasi memang dangan ulaun sonari kan gabe sawoti mahita aledang mengurangi rasa lasni rohata teh manginang do dung sidongon nanon boy memang lang natabo-tabo musete mari kita bernyanyi ya mari kita bernyanyi dia lahir untuk kami. Saya mohon tim IT untuk bantu kita. Saya ingin ajak kita berdendang dan bernyanyi ate itu lasma rohata na rosonari ate ya tagogo suarata adong do sairna kan adong do sairna siapa yang tahu di pagogo mas suarana jangan ada yang bersedih ya dia lahir untuk kami dia lahir untuk kami dia lahir untuk kita semua song leader nyanyi dia itu Tuhan kami dia itu Allah kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Ya, dia siapa? Dia firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Urang diingot-ingot utang na marende sudah mangina ayo iya persoalan di rumah nanti aja tuh. Ya, ipagogo suarana. Semua bersuka cita. Ho! Dia lahir untuk kami, Dia mati bagi kami, Dia bangkit bagi kita semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Ya. Yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Sama dengan manusia. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Sang Penebus Juru Selamat dunia. Dia Raja di atas segala raja. Iya, lupa utang.
Nggak lupa utang. Gak nih. Iya. Mau lihat ya manginang dihabur jon rohmuna. Ungamarin dihamu tutuhani. Ya, bernyanyilah terus. Nanti di mobil dibuat juga itu YouTube-nya Mang ya. Nggak terasa sudah sampai ke rumah nanti. Ya. Tetaplah bersuka cita supaya kita sehat-sehat semuanya. Amin, kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas segala anugerah-Mu yang kami terima hingga pada perayaan Natal yang kedua ini. Pada minggu yang berbahagia ini, Engkau sampaikan kepada kami firman yang luar biasa. Engkau menjadi manusia di dalam Putra-Mu yang kudus, Yesus Kristus Tuhan kami. Engkau adalah Raja kami. Engkau adalah yang memberikan hidup dan kasih, anugerah, dan membenarkan kami menjadi manusia yang benar. Untuk itu Tuhan, terimalah sembah sujud kami di hadapan-Mu, karena Engkau adalah Allah kami yang luar biasa, yang agung dan sangat mengherankan. Terima kasih Tuhan. Untuk itu juga kami ingin berdoa dalam segala pergumulan dan pelayanan kami di gereja ini, karena kami mengingat juga ada berkat-berkat yang sudah diterima oleh jemaat-Mu pada kehidupan mereka. Seperti di dalam keluarga Renaldi Tulus Sihaan, Inang Ivani Pristauli Boru Panjaitan, Dilekodo Tunasida Sada Poso-poso Ima Sada Boru Tuhan. Tambai mahai pason di inangi nang songoni di poso-posoi asa martua nasida on makado terindah. On ma Tuhan parbue ni holong nasida Tuhan dileko buah baju nasida ima sada anak buru. Suang-suang ni ma Tuhan disudi akaragam kegiatan di Desemberon 1 ujung tahunon 1 bulan Januari nunga di suraton di warta jemaat namion Tuhan ragamnya ke kegiatan pasaut ma Tuhan jala boy terlaksana i hombar tulomo ni roham nang songoni ma ale Tuhan martangiang dope hami di sudi aka kegiatan ima di tanggal 27 Desemberon di Patupa Muse marsogot ima perjamuan kudus Tuhan tu aka na tua-tua nami lansia asaro masudi Tuhan di berbagai week rotu garejaon di bohan aka keluargana nasida Tuhan manangsong dia pe kondisi nasida asaro hami Tuhan sebagai naposom melayani nasida di ulaon perjamuan kudus Tuhan asa sude na tua-tua nami marlas ni roha Tuhan suang-song ni ma Tuhan di ragam ni aka kegiatan song naing hupa masa hami Tuhan perjamuan kudus muse di tanggal 20 Desember roh hami muse sebagai naposom Tuhan melayani nasida di bagas nasida manang di rumah sakit di dia nasida peak jala dalam perawatan ikon jala nasida ma perjamuan kudus Tuhan asa toktong marlas ni roha nasida manjakkon asidut holong ni roham marhite sakramen perjamuan kudus suang-song ini Tuhan di rapot huria nang di Patupa di tanggal 15 Januari 2022 boy mai Tuhan terlaksana hombar tulo moni roham Tuhan sudia ke perwakilan ruasmu Tuhan di Ganup Week boy roh Tuhan rap hami makatair di sudia keragam ni pelayanan di anggaran nangsong ni di program-program asa di tahun 2022 upamasa hami Tuhan hombar tulo moni roham nangsong ni ma Tuhan paro prohanami mangido Tuhan marsomba tua dopanmu disudia karuasmu na di bagasan parsaiton dalam pemulihan perawatan di bagas nasida on maneng hugori hami guarna sada-sada Tuhan tangihon majama pematang nasida asa tumibu malum Tuhan ima situa STR Siregar Juliana Boru Sitohang situa LRR Boru Sormin M Marpaung situa B Sidauruk Nyonya Munte Boru Raja Guguk Sopar Panjaitan Nyonya Huta Galung Boru Simanungkalit Nyonya Simanjunta Rosita Boru Siahan
Nyonya turnip boru si haloho, nyonya nenggolan boru turnip be si barani, nyonya aritonang lince boru si morangkir, nyonya panjaitan boru si manjuntak, nyonya manurung boru si litonga, nyonya sian boru tampu bolon, nyonya marpaung boru purba, nyonya sirait boru si torus, nyonya purba boru si laban, nyonya panggabean boru tagalung, Joanna Arkiera Mora Gultom, nyonya SBP si regar boru si yahan, nyonya pangaribuan boru samosir, si tua F Aritonang, M Marbun, RS Pardede, nyonya si tua SMT si Matupang boru nainggolan, nyonya Gultom boru Tambunan, Halundang boru si regar, nyonya Gultom boru Tambunan, Lumongga boru Hasibuan, Fiesti boru Siaturi, BMP Marpau, nyonya Purba boru Manik, nyonya M Tambunan boru si Manjuntak, nyonya situasian boru Manalu, Eva boru si Tinjak, nyonya J Pardede boru Tahayan, Marudus Karli Panjaitan, nyonya situasi Mamora boru Aritonang, nyonya Panjaitan boru si Barani, Maria Valentina boru si Ringo-Ringo, Christian Daren siahan, Krisya Danar borus yahan, nang songoni Tuhan ruasmu, na adong sonari dirawat di rumah sakit, ima nyonya Panjaitan boru tampu bolon, Jason si Manjuntang, si jabat, si lala si litonga, si rait, relhus si torus, nyonya B si Manjuntak boru si naga, dohot nyonya si Manjuntak boru si hite, sonari nasida dirawat di harapan bunda. Tuhan asiroham, pasu-pasu masude ruas muna marsait pargogoy na sida Tuhan, patang hapos na sida asa toktong taruli hamalumon pasu-pasu na siyak Tuhan ni pargogoy masude ka medis na mangurupi na sida, pargogoy masude aka ubat si panganon sinumon na dipake na sida, asa ima parhitian dalan na Tuhan, asa hipas marlas ni roha daging nang tondi na sida Tuhan, toktong do hami mangido tua depanmu, saya masude aka ragam ni dosa nami, asa toktong hami boy marlas ni roha, mau lihat tema di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Tapuji ma Tuhan talos tapapungu ma peleata. Now
batangnya kon ma piliata tua do pani di bata martangi yang mahita. Ale di bata amana mina di Banua Gijang hodo haroroni saluhus yon lehon na denggan do nasa uli basa na maliutus. Hupasat hami masian nalmi tuan plenami tuho sai jalo mai gabe wap na husus di jolom pasu-pasu be jalan ramoti asa upara se kami plenon patimbulon rajon mu di tongo-tongo ni huriam do di portibion buhai maroanami marti hite tondim asalamutan dahami godang ni silelen mitu hami asalam girgir hami mondok mulihate tuho mar hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan di bata na toktong naso marmula naso marpasohotan. Hupuji hami maho ala saut sude tahim nang sinakapmu. Andorang so marajan do pihas yang anon. Tang tarambat sibolis sakapmu. Dang sundat tahim na badai di bahan dosa nami. Alani holong ni roham na balga naso hadodowani. Di bani mauliati marohan nami tuho. Anang saut sakapmu. Ima parsurun di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asama lua hami sian dosa hamatean do sian uhum jala masot hami mangulahon dosa ope saya si maroham di hami togihon hami tu anakmu saya bain mahami gabe siluam tu ibana asa upa ni halojan nami hami alanang tinon nami hana berneti dohot hangoluton humokop hami asa ibana na puna hami asa hami na puna ibana saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gon mu dohot haroni anakmu gabe jolma lapanguluhon hami pardosa saya sungguli ma aka parhalado ni huriam mamari tahun barita na uli satu halak nang patar hasangaponmu jalan nang jupang dame dohot asonangan selehon na pitnu naukap tu halak si pelebegu do tu parugamo na asing asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masalu raja dot akka surwana asa diboto na sida nang dilehon hoy raja jala Tuhan na sumurungi rodi sa leleng ni leleng na sa lehon gogo tu akka na dibagasan pangunjunan apuli akka na marsak jala palua akka na targogot say tatap jala ondingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sude akan nama godang roh di danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang saya pinarbadi amaguanmu saya roh maharajanmu saya saat malomoni roham di Banua Tongon di Banua Gijang lehon matu hami sadarin hongluan siapa hari saya sama dosa nami songong panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami nak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batama ho disondak kon Tuhan di batama bohina tuho jala si marohana midaho di dopak kon Tuhan di batama bohina tuho jala di parsar mandamena tuton dim.
Maulia tema dihamu saluhutna amanami dalam rumah hita dison parhalado nami sude asa rap hita mandok selamat Natal tatu sude ruasta. Ya, silakan. Son mahita manginang salinai amanginang sude ruas nami na adong di gedung gerejaon do na adong di jabu rumah sakit do na nungasa di huta sa mata besian hami sude hatan selamat namandok tuhamu amanginang selamat Natal madihita. Ya, di foto mahami jo. Berarti langsung nyanyi ya. Langsung nyanyi ya. Gak ada intro ya.
Tuhan.